Yawning on the ground, all I hear is the sound of my heart beating loud. Ba-dum-bum, ba-dum-bum, ba-dum-bum. Ma ei olnud väga siukene enesekindel laps, et siis see, et ma suutsin laulda, kui see hetk algas eelmäng ja et siis ma kuidagi nagu olin mingisugust särisevat energiat täis, et ma sain aru, et noh, seda ma oskan, see on nagu minu enesekindluse koht. Vahel on lihtsalt vaja muusikat. Raadio Tallinn.